Hola VTubers, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. El día de hoy estoy súper emocionada ya que aquí les traigo un nuevo video. En el video del día de hoy les traigo mis pantallas verdes. Ahora sí, cuando yo digo mis pantallas verdes son porque yo las descargué y pues porque yo las utilizo en mi edición, no porque las haya hecho yo. Las pantallas verdes pues no son mías, claramente. Abajito les dejaré los canales de donde las saqué, donde las descargué. Bueno, espero que este video les guste. No olvides suscribirte al canal abajito, activar la campanita de notificaciones y dejar tu gran like. Y que ahora sí, comenzamos con este video. Espero que les haya gustado. Ya saben, abajito les dejo los canales de donde las saqué y donde las descargué. Y bueno, ahora sí, pues nos vemos en el próximo video.